Hello guys, welcome back to my channel. I hope everyone is doing good. After long time moi video anibole ase, to moi ki kobole ase apni khan jani loise thumbnail te, title te. To moi aji khata pra koi dibo mon ase, moi khan la Nagaland te YouTuber Miss Aseno Ayemi koi kena thaka la. Moi kali tai la video sai kena bishi mon bikhaise. Tai kanda la sai kena moi bi suku pani bi girise. To etu karne moi etu la olop koi dibole ase. First pra last tak sai dibi, aro moi wrong ase koile bi kobi, right ase koile bi morom pra comments te kobi koi kena koi di ase. To moi khan Naga manu la adat enika ase. Number one, ekjon ekjon ke support kori dibo mon nai na, sob manu nohoi, hoile bi bishi bhag to enika thake. Aro second ki ase koile manu la face sai kena manu ke judge kura la duita bishi thake. Moi eni moi hisab pra to dusra manu to apni khan to kinika ase najane, hoile bi moi la dimag tak to etu duita bishi thake. To koa nishina etia tai pra kali video bana la to bishi mon bikha karne kunba manu moi ke aro bi ki ki kobo, hoile moi etu khan ke moi bishi moi fight kuribo mon hoi jai. Etu karne moi aji kobo mon thaka la to, hoi, tai to Naga manu ase, tai to Sema ase, Simi ase na. Tai la video te nai, personal tai ke log tu kura nai. Hoile tai la video sai thake. To tai to ena koi kena ase. Hoile bi kile tai la face tu ki ki hobi, Ishwar pra tai la face nishina banai diye to. Moi khan manu ena koi, tu etu original Naga nohoi la, original etu nohoi la. Ki manu original duplicate thake neki? Sob manu Ishwar pra tai la face nishina banai dishe to. Aro moi ekta kotha kobo, moi la poila choto time pra moi khan ama pra etu koi thake, moi khan etu beans khan kholia nohoile makai khan bi etu color color na lagai le bi ena ulai to. To moi khan pra ena koise, to ena la to na lagai, sob na alag alag color, makai bi eman color bhal, beans bi eneka ula ase na, ena koisile ama pra koi. Moi to hoi laga to laga nahoile bi Ishwar pra na sundor hobo karne na moi khan ki ki lagaise hoile tai pra etu makai aro etu beans apni khan ke khushi kuri dibo karne Ishwar pra eneka kishim kishim color di kena ase to ena koi. To koa nishina sobji hoile bi ki ki hoile bi lagai le bi to Ishwar pra to eni alag alag bi banai diye to. To etu nishina moi khan Naga manu hobo karne suku enika tai pra koa nishina suku choto hoi kena eneka hobo lage neki? Ena nohoi to. Tai la suku olop dangor hoi kena wrinkles thaka karne etu to moi khan Naga manu nohoi jai neki? Etu nohoi to. Sob manu ena nohoi to. Kunba manu moi khan didi boni bhai mojo te bi kunba ena face alag alag bi thake to. Ketia bi manu la face sai kena ena judge nokoribi na. Tai la video sai thake, tai la video pra manu dukh pa manu na, moi nishina thaka manu na, kunba dukh pa time te, kandibo mon thaka time te tai la video sai kena bishi khushi pai kena mon dukh bi harai jai. Moi to ena kore. To same thing apni khan bi ena hoi kena thakibo. To manu ena ek manu khan ke ena khushi kuri dia, manu khan kile ena hurt kuri dia, kile kandibo dia ase na. Tai aji la din te kanda ase hoile dusra pra apuni bi kandibo de. Ketia bi tui karne manu ke hurt kuribo nadibi, manu ke kandibo nadibi. Moi etu koi ase. Tai la video sai kena moi bishi dukh pai. Aro ki ase koise koile tai la video hisab pra to tai chota time te baba morise koise to. To ama pra dukh pai kena tai khan ke palia karne aji la din te tai iman iman bhal pra mehnat kuri kena tai la ama ke khushi kuri di ase to. Ekta video banabo karne asani nohoi to. Bhabna kuri kuri kena moi etu koise koile kinna hobo na, moi ena koise koile manu khushi pabo na nai, nohoile manu to moi ke to galti to koi kena manu la hurt kuribole to nohoi koi kena bhabna kuri kuri kena dukh pra video banai. Tai iman mehnat kuri kena video lagai thake na, tai dimag cholai kena. To ena koi ama ke khushi pra rakhi ase to. Ishwar pra Bible pra koi kena ase to. Blessing to Ishwar pra dibole, baba ama para nokurise, ketia bi napabo. To tai to enika nijor la ama ke eman khushi pra rakhi ase, etu ekta bless la ama, bacha ase to tai to na. To manu ena nijor ama ke bhal pra rakhi kena tai mehnat kuri kena kura time te ke, tui khan kile jealous ase? Etu khan to na, Sema kotha pra ani kushu koi na, etu he ase, ani kushu karne ase. Etu karne ketia bi ena nokoribi. Manu age ja manu khan ke na aro bi support kuri kena age jabole koribi. Ekdin na ekdin to na tai khan pra moi khan ke support kuribo. Apuni dukh pa time te, moi dukh pa time te, moi la family dukh pa time te na, tai khan na, apuni etia tai khan ke uthai kena rakhishe koile na, ek bole ase. Etu karne Naga manu khan morom pra age ja manu khan ke tani kena piche te kuribole nakuribi. Aro tui la kotha pra na manu ke kandibole nadibi na. Aro ketia bi manu la face sai kena judge nakuribi. Aro moi nijor la kotha pra bi ekta duita koi dibo. Ni shaya ko, tim na kuku pya na ma nilki ni shaya support shis la kimi apo zina. Tim na pya na mo ni shaya ke bi pa khakha zima sa, pa sap zima sa thona. Pa na pa video la pya ke kulo. Nthana fake account pya ke lu ke ke mo tsala. Fake account kumo na no no kucho na sim sha ko shi. Tim na comment sa ko ala ita no ka tipo ko la kha za wa kiliam tishke lo kimi apo. Pa na ni shaya shi pu na. Pa na ni unja ja shi zan ge la. Tim na ka ke la nu pya ke te. Ni shaya ja ja shi zan. Ipu au title te new simian shi ke. Pa na na shi aja ja shi za ko la kimi apo kha kha lo. Ni Naga mke bi kam za sha nam ko thla ke asha asha ya ke la ke la. La. Pa ni shaya shi ke pa na ni kha kha na ke. Ke kimi apo ta tspa azo ha ke mo ko sine pe si ta azo po tsin ta na sine pe athi ka bo ven ke ko la shi ke o. Tim ko le la bu ni shaya pe sa ke la bu. Ni kimi apo le bu. Ni kin shaya azo ha o na kha kha ke len ke pe. Ipu tim na, tim shaya na ni shaya pe sa ke la mo. Kimi apo na nung na sap tsi lo. Ishaya ni nga azo ha o na ka ma shi na ke pe ni shaya ko la he pe tsai. Aro video to ta banabo ena koishe koile bi kotha pra ena ula karne lamba hoi jaishe. Aro moi miss ase na ke bi kobo mon ase. Apuni ketia mon choto nokoribi, apuni age ja ase na, etu karne Saitan aro manu te ki ase. Saitan bi bhal kam kura time te na, girai dibole ki bishi kure to. Etu nishina manu bi tui bhal age ja ase na, etu karne tui ke girai dibole kura ase, etu karne ketia mon choto nokoribi. Tui la jonom kura la ama pra apuni ke morom kuri khushi pa la na, etu pra to dangor tu eku nai. Tui la ama tui la osor te ase na. Etu karne tui la ama pra support kura. Etu dunia te baba ama pra bacha ke khushi pai kena support kura nishina kote bi nai. Moi bi parishe koile apuni la jaga te thakile kiman khushi nai na koi moi feel kuri thake. Etu karne mon dangor kuri kena aro apuni ke support nokura manu to char bole support kura manu to thousand thousand less apuni ke support kura ase. Etu age jai kena, etu sai kena age jabi koi kena moi apuni ke bi koi di ase. Koa time te galti hoishe le maaf kuri dibi de. Hoile bi bhal ase koile moi khan ekelog te age jabo de.